الباب الثاني أثر دمبغال سابوي دي دبانغال الغصب يوتا في جتغول. عن سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بماك من اقتطع شبرا كلا تجدو كلا وجدو كلا جاتدو تشوبال غوتال من الأرض إمرد إليدي غوتو ظلمان كتوني توغه الله Allah taggano yey mo ndilleydi ndi o jatti ɗon iyahu faade ndin ɗon yawmal qiyamati ha ñande dargal min sabii ardina immorde ha e leyɗele ɗen jeɗɗi fof o ronde muttafaqun alayhi. Embere cuɓal mo sottini bornure ma keerol embere cuɓal gotal ɗum ngal cuɓal taggete ha ka leydi jeeɗiɗaɓiri o ronde ɗum ñande dargal. Kono ɗum noon famuɗen jattuɗo parcelle, jattuɗo noon hectare, jattuɗo noon métre goto leydi, haray ko honno ɗo waɗata. Reno ɗen enen jooma leyɗe yeeyoɓe yeeya tumbere nde yimɓe ɗiɗo, yeeya tumbere nde yimɓe tato, yeeya oɗa jatta oɗa, jatta oɗa kadi yeeya oɗa, watten yili ɗum. Wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya wonde annabajo Allah sallallahu alayhi wa sallam kana ɓe laatike inda baadi nisaihi yoga e sonna e makko ɓen, nokku ka yoga e sonna e maɓɓen, farsalat ihda ummahatil mu'minina, gooto e yumma gomɗinɓe ɓen alegoy, gooto e ɓeygol yimɓe ɓen e neli ma khadimillah ha wondude kurkadu maɓɓe ndun mbi qas'atin miran hum fiha eno e nder makkum pileti hum ta'amun ñamete. ɓe mana goɗɗo nelaɗo hino kadi nokkugo e sonna e maɓɓe ɓen. eɗen andi sonnajo hombo wonɗo woni on, kono en ala wolde ɓay précisaka. humpaɗo wo noon no wawi kadi noddude ka numéro téléphone ji en feññina e moƴƴa 67 60 53 09 68 60 53 09 63 même numéro, sotel gi kadi 60 même numéro, si hawriti sotel gi on fuɗɗitike gollude. aray on sonnajo mo tawata nelaɗo naaka mum woni nelaɗo no ka o sonnajo to waɗi ñamete e piletu jonni kurkade mum nduyoy naɓo jonna nelaɗo. ɓawari konki bafal ngal o naati o jonni nelaɗo, ye sonnajo wonaɗo on ka nder suudu mum ɗum walanaki mum. fa darabat o tappiri biyadi ha jungo makko ngo miran hunkun, fa kasaratel qas'a o fusi pileti o yakon fep, fa damma ha kono fawti kun alego ƴetti garante makko o yoɓi kun. wa ja'ala watti kadi fiya nder ton attama ñamete mo hibbi on kadi. wa qala nelaɗo make kulu ñamete on wadu fa al qas'a natta pileti hun as-sahihata moƴƴu kun lir rasuli e jungo nelaɗo on. alego e nelaɗo makani sonnajo o fusuɗo ñamete hun kun mira hun kun ɓawa watti ñamete on. nelaɗo make yo a jooɗe noon ñamo ñamete on, so gayni ñamde ñamete on ndara miran hun sellu kun fosa ki ɓolta ki ɓooma jonna nelaɗo andi on o natta miran ɓurɗo yeɗɗude. ko andigol emo bonni goɗɗo o yoɓay wahabasal maksura, hande kadi kanko o wahabisil maksura jogoɗa hande kadi miran hum ko ɗum woni fusukun aray joni fusukun wontanima daraka miranji ma kelɗukun jonna nelaɗon ona tarawal Bukhari wa Tirmidhi. haray ko andigol en ko wiyete kon sina yagal ɗum neɓi ka fuɗɗi wata iwde kadi e jungo sonnaɓen few, kono ndaare jaka gorko jongallen ko yo jogo responsabilité kelɗuɗo, ona nunɗuɗo, ona mo hulata rewɓe makko ɓen. par ce que ɗum ɗo siko alaji en ɗo hande ɓe hula Allah ha ɓe ene min ko wallini guere, no ɓuri ko memmini guere, ƴawna ka jiibam coggu pileti hum o yakun, jonna gollowo adduɗo on jaɓuɗo miran hon kum fusiri, men garon ka wolde heno kum fusiri, jaɓuɗo yaha soodo ya remplace am makkum, wiya gollitiri nun ɗal, wiya wallini haala walaki, par ce que oya andi jaka himo a susatamo, o andi so bonni miranji sina makko ɗin wona e makko rewete, koye jiiba ma ba rewete, ñande o fu sa asetu maɓɓe tasiu maɓɓe ko nanditata ɗum. kala bonnuɗo oya ko ya rewnu sariya on e hoore makko, haysi ko hombo tigide e haray ko ɗum ɗon ekkitotoɗe musidɓe julɓe. o summiya dariba e nele de sa hiɓe ɓanginan en goy, wo wi'ama tappuɗo miran kun hunkun hibbi ñamete on fusi kun Aisha, woko nene Aisha.
wa zada ɓe ɓeydi on fa qala nabi ne laaɗon sa sallam ake eyo anfusuɗukum miraw ta'amun bi ta'amin wa ina'un bi ina'in. A yoɓiray ñaamete mo hibbuɗa on ñaamete, a yoɓiray miraw hun kum fusuɗa kun kadi miraw hun sellukun ken ko hunde waɗa. haray ko ni wayete nelaɗo no wawno ƴewde ka jiiba mum yoɓa ñaamete on ɓanne ñaame yoɓa miraw hun kun natte kono haray nun ɗal waɗade wasa haha ko sellini hadis on wa rafi bun khadiji radiallahu taala anu qala maki qala rasulullah sallam nelaɗo maki man zara kala remuɗo fi ardi qawmin e leydi yimɓe ɓe gaydi idinihim ko alda e dunga e maɓɓe yaha turrema ka ɓahogo amen kaala hara wona min yanamma min abdoullahi kala yaha ka hansangere baba ma ka dunkire baba rema ɗon falaysa lahu nelaɗo allah maki haray alanama min azari immordere muruno che'en hay hunde wala hu haray no wodani mono nafaqatuhu dépense ko itti ton kon rawa ahmad wal arba'atu illa nasa'i wa hasanahu tirmidhi wa yuqalu no wiya inna al bukhari no bukhari da'afahu mo loyini hadis on ko andi golle leydi ndi a jeeya sa rema a yaha yewtida e jeeɓe ndi ɓen ɓe luɓe ma ɓe luwine ma ɓe okke noon wono fottirɗon kono sa yeeyi toon a fertike ka leydi baba an a remi mi fanki ha gayni remde min eyo a gesa mbammi buluki ɓay ka leydi baba an a landanokilam mana maka ka leydi an a landanokilam haray a perdi gesa ma ban haray a jeeya haray a hettata a maraka wullitoɗa nokku ka islam haray noon kala fere ko yoɓuɗa soppa yoɓuɗa rema e coggu awdi ndin fop e ferewil ko waɗa fop haray min kadi koyemi ƴewno ka jiiba mi jonnita embere fere ma on tout juste intérêt hunde fawetake hande kadi mine a gesa mbammi aynamba ɗon hande kadi ha kamba ɓendi wo mi wa'a ko min jeeyi jaka reno ɗen e leyɗele yimɓe ɓen siɓe jonnali en wan arwata buni zoubayri radiallahu taala anhu qala o wi qala rajulun gorko go wino min ashabi rasulillah jeyaɗo e sahabaɓe nelaɗo ɓe inna rajulayni no worɓe ɗiɗo ihtasama ɓe piiri ɓe wenjidiri ɓe diskiti ila rasulillahi ɓayri ka nelaɗon sa sallam fi arden fi leydi garasa ahaduma tawi goɗɗo e maɓɓe no tuti fiha e nder mayri nahlan tamaroje wal ardu leydi ndin no lil akhari ko oya jeeyi wona tutu ɗo jeeyi ko oya ɓe haaɓi a tuti ka leydi han a yitte ka leydi han fa gada rasulullah sallam nelaɗo allah ñawani bil ardi leydi ndin li sahiba joom mayri ɓe mana ɓe ñawilego ɓe jonniti leydi ndin joom mayri jeeyɗo leydi ndin on ɓe jonnitimo gonga ko kanko joyi leydi ndin fof e tamaroje ɗen wa amara ɓe ñawani sahibo nahla jon tamaroje ɗen an yuhrija nahla yo yaha o yaltina tamaroje makko ɗe yo ɓoro mangoje makko ɗen e lemuneje makko ɗe daƴƴe makko ɗen fof itta ka leydi oya on andi ko joni leydi ndin jeeyi o qala nelaɗo make laysa li araki zalimin alana lakkere toñuɗo haɓɓun haqqeɓe mana sa toñila haray lakkere ko wakkilnoɗa golluɗa yanguiɗa ɗon haray nden lakkere ɗon ko perdire mi mana nelaɗo ko maki ɗo kon yo ɓuroy haray o hadise ɗo holli sare moyi ka leydi yimɓe on halda haray ɗum no holli ɓe yoɓɓe remboursatama hay fus haray kadi hunde a jeeya nder ton lakkere batte lakkere ko waɗɗa yanguiɗa soppuɗa moɓuɗa wonguru remuɗa nelaɗo maki lakkere tooñe alana ɗum ko wiyete kongeɓal alana ɗum ko wiyete haqqe few rawa abou dada isnadu hasanum wa akhara hu sakkitorde hadise on inda ashabi sunan nokka ashabi sunan min riwayati arwata bun said bun zayd waktalafa hino lutodiri waktulifa lutodirama fi wasli fi jokkodirgol hadise on o isalu e jokkodirgol mo wa fi ta'ayini sahibayhi e sahibi e fi toɗɗagol filliɓe mo ɓen tigui wa nabi bakrata radiallahu taala anhu anna nabiya onde annabaji alah sa sallam qala ɓe maki fi hutubati e nder hutuba maɓɓe yawman nahari ñande julde donkemɓe mina nelaɗo maki he kono yo julɓe inna dima'akum ande no ƴiƴe mon ɗen wa muwalakum e jawle mon ɗen wa aradakum e teddule mon ɗen alaykum e hakkude mon onon julɓe ɓen haramun no harmi dey goɗɗo duwaka jattude goɗɗo duwaka toñude goɗɗo duwaka barminde goɗɗo ajanallahi wara goɗɗo ka hurmati yawmikum hada wano nde ñalande mon hande harmiri haɓugol jihaadi ɗum woni ñande e honno wiyete jeenayi donkin wa fi baladikum hada e ndi leydi mon ɗo ɗum woni makka